hikas ho ha'u Cidália de Araújo iha Notísia Timor, tuirmai ita hahú ho notísia dahuluk. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, segunda-feira ne'e, dekreta ona kalendáriu eleisaun parlamentár tinan 2023. Tuirmai akompaña hamutuk. Ita hotu-hotu preparadu ba atu ba eleisaun lejizlativa 2023 nian. Tanba ita iha tinan 20 nia laran ita iha esperiénsia ho eleisaun demokrátiku. Sekretariadu Tékniku, hanesan SPAE, Komisaun Nasionál de Eleisoens, iha naran di'ak iha mundu internasionál. Instituisaun rua ne'e, sira lidera tan prosesu eleitorál iha rai seluk-seluk, liuliu hanesan Guiné-Bissau, São Tomé e Príncipe, Repúblika Centro-Africana. Saida mak Konstituisaun fó ba Prezidente Repúblika? Responsabilidade ida ke todan tebes boot mak ne'e, liuhusi dekretu, Prezidente Repúblika marka eleisaun ba deputadus Parlamentu Nasionál, tenke marka loron 80 antes de eleisaun, ou loron 60 se iha karik disolusaun Parlamentu. Ita hatene deputadu sira eleitu ba lejizlatura tinan 5 nian, konforme artigu númeru 4, artigu 93 da Konstituisaun, i númeru 2, artigu segundu Lei da Eleisaun Parlamentu Nasionál. Lejizlatura ida iha sesaun lejizlativa lima. I sesaun lejizlativa ida iha funsionamentu tinan ida. Hamutuk tinan 5. Ita hotu hatene, iha 26 de janeiro de 2018, Prezidente Repúblika disolve Parlamentu Nasionál i dekreta eleisaun antesipada. Hanesan ita hatene, iha 12 de maio de 2018. Parlamentu foun ne'e simu pose iha 12 de junho de 2018. Prezidente Parlamentu foun, nia hetan eleisaun, nia iha 13 de junho, nia hetan pose 10 de junho. I loron ne'e duni nia halo diskursu nasionál, nia loke kinta lejizlatura. Ita hotu hatene, deputadu eleitu sira, tinan ne'ebá, sira halo sira-nia servisu, kaer sira-nia knaar, enduda sira-nia knaar, mai Konstituisaun, maioria parlamentár iha Parlamentu, sira hatudu sena ba sira-nia, ba Primeiru-Ministru. Momentu ne'ebá, atuál Primeiru-Ministru mak indigitadu, hosi maioria parlamentár, i Prezidente da Repúblika konvida nia atu forma oitavu governu, i oitavu governu hetan pose 21 de junho de 2018. Sesaun lejizlativa kada ida hahú formalmente 15 de setembro i remata 14 de setembro, tinan liu mai, tinan foun. I ne'e la konta, la afeta suspensaun tanba 23 de dezembro to'o 2 de janeiro, períodu Natál, fim do ano, i depois recesso 15 de julho to'o 14 de setembro. Rejimentu Parlamentu nian, ita rona ko'alia rejimentu Parlamentu Nasionál, ne'e rejimentu internu, funsionamentu internu de Parlamentu nian. Ne'e la'ós hanesan lei ida ke aplika ba nasaun tomak. I la iha valór lei, ne'e iha rejimentu internu. Ita hotu hatene, SPAE ho CNE maka responsavel, simu responsabilidade atu organiza eleisaun i ida ho nia knaar. SPAE mak haree, depende ba ministru ne'ebé kaer pasta ida-ne'e, mak haree buat hotu-hotu ne'ebé tékniku, aprovizionamentu, buat hotu-hotu para bele kumpre sira-nia mandatu. Wainhira ke prezidente deklara eleisaun antesipadu ou eleisaun normál, sempre prontu. Iha tinan liu liubá, 12 de maio de 2018, ita halo eleisaun parlamentár antesipada. Fulan 10 de'it liu tiha eleisaun parlamentár anteriór. Data sira-ne'e STAE ho CNE maka propoin, 12 de maio de 2018. Agora, reflesaun ba tinan ida-ne'e. Ita haree ke atu halo karik eleisaun iha primeiro semestre 2023, portantu, antes de julho, até junho, vantajen mak ne'ebé, ha'u sei ko'alia ba ida-ne'e. Se halo duni iha primeiru semestre, ne'e hanesan fó tempu liu ba partidu sira ne'ebé mai husi eleisaun 2023, para sira bele halo diálogu, forma bankadas, aprezenta programa hili governu, aprezenta programa governu, orsamentu retifikativu, se governu rua hakarak karik, i proposta Orsamentu Jerál do Estadu. Se eleisaun halo karik iha segundu semestre, bele provoka situasaun hanesan ita to'o iha fulan 1 de outubro, Orsamentu Jerál do Estadu seidauk prontu, depois tama bainhira, novembru, dezembru, ba Parlamentu, signifika ita bele to'o janeiru i obriga ita, governu, servisu ho duodécimo. Hanesan akontese 2014, 2016, 2018. I ne'e ita hatene ona iha impaktu boot ba ekonomia. Ita hotu hatene sé mak iha governu, sé mak iha podér lejizlativu, ezekutivu, tuir iha ne'ebá tinan 5 ona. Tanba ida-ne'e, ha'u hakru'uk, halo omenajen ba deputadas, deputadu sira hotu-hotu iha Parlamentu Nasionál, ke tinan sira-nia laran, sira kumpre sira-nia mandatu, ho kbiit ba ita-nia povu, ba ita-nia país, i ba povu. Iha problema balun, kuandu Parlamentu ne'e hahú, maibé sira-nia produsaun, produtividade di'ak duni, debate ne'ebé halo, produsaun lejizlativa ne'ebé halo, ne'e duni ha'u parabéns ba sira. Ha'u hakarak ko'alia uitoan kona-ba ASEAN, tanba ne'e influensia ha'u-nia desizaun atu hili data ida-ne'e. Ita-nia adezaun ba ASEAN, la'ós ba Prezidente da Repúblika de'it, ba lideransa nasionál tomak, ba ita-nia sosiedade tomak. Ha'u bolu ne'e objetivu estratéjiku nasionál. Uluk kedas, nu'udar joven, esperiénsia diplomátika la iha, ha'u hakat ba Jakarta, juñu 2074, ba buka ko'alia ho Ministru Adamali. Momentu istóriku ida, primeiru enkontru altu nivel, ke joven ida, esperiénsia la iha, hasoru ho Ministru Estranjeiru rai boot ida, rai viziñu. Agora, momentu ne'ebá, ACT nia naran. Hahú iha ne'ebá to'o ohin, tinan lubuk nia laran ne'e, entrevistas ho oioin iha mundu, artigus publikadus, intervensoens, diskursus iha fórum internasionál, ha'u sempre buka promove Timor nia adezaun ba ASEAN. 11 de novembro de 2011, ha'u hakat to'o ba Jakarta, depois fila mai Bali, iha Bali hasoru ho Prezidente Susilo Bambang Yudhoyono, dadeer-saan antes nia loke simeira ASEAN, nia simu ha'u, ami na'in-rua ko'alia dala ida tan kona-ba admisaun Timor-Leste ba ASEAN, tanba tinan ida-ne'e mak Timor halo formalizasaun ofisiál, 11 de novembro de 2011. Tinan 20 liu tiha ita-nia restaurasaun ba independénsia, 10 anos liu tiha ita-nia, tinan 10 liu tiha, ita hatama pedidu formál atu tama ASEAN, ita besik ona, besik ona odamatan tama ASEAN nian. Iha semana dahuluk, novembru 2022, iha kotuk liubá, simeira 41 ASEAN nian, iha Reinu Kamboja mak kaer, iha ne'ebá líder ASEAN sira simu ona adezaun Timor-Leste nian nu'udar 11º membru, membru 11. Maibé, membership ida-ne'e depende ba kondisoens balun ne'ebé Timor-Leste tenke tuir. Fulan ne'e mai, 10, 13 de maio, sei iha simeira 42 iha Indonézia, Prezidente da Repúblika Indonézia, Joko Widodo, maka prezide. Iha simeira ne'e mak sira sei adota roteiru adezaun Timor-Leste nian, hanesan mapa iha Timor-Leste nian, ho kondisoens i ho kalendáriu. Hahú iha fulan Setembru, segunda simeira ASEAN, prezididu husi Indonézia. Iha simeira ida-ne'e maka Timor bele tama formalmente. I ha'u repete, bele tama. Tama karik. Ha'u repete ne'e para labele iha konfuzaun iha mídia. La'ós garantidu. Iha momentu ne'ebá, fulan Maiu, ita simu roteiru, ne'e. I roteiru hatete saida mak atu kumpre. Se ita kumpre kalendáriu ne'e lalais, aseleradu, to'o Setembru, bele ona Timor-Leste tama formalmente. Ou tama fulan seluk ka tinan seluk. Mas ne'e Timor nia adezaun garantidu ona. Ba na'i-ulun líder sira nasionál hotu-hotu. Ita hotu-hotu ha'u husu unidade. Ha'u husu matenek para ita hatudu dalan ba ita-nia rai ida-ne'e, para ita halo konsertasaun estratéjika, hetan konsensu estratéjiku. Hale'u buat hotu-hotu ne'ebé ita konsidera kestaun nasionál i internasionál ne'ebé importante. Povu, mundu hakarak haree lideransa polítika ida ke sai lejitimadu husi eleisoens livres i transparentes, uma governasaun dinámika i kompetente i sériu. Sira hakarak haree lideransa ida ke sai husi eleisaun, eleisaun ida ke la'o di'ak, moos, i eleisaun ne'e bele prodús governasaun ida ke dinámika tebes, ho ema matenek i ho seriedade. Tanba razaun sira-ne'e hotu, sukat razaun sira-ne'e hotu. Aleinde korona, partidu sira hotu-hotu iha ema seluk tan. Maka ha'u deside marka eleisaun tinan 2023 nian. Data be marka ba eleisaun ne'e mós haree ho preokupasaun. Importante tebetebes para ita bele halo rekuperasaun ekonómika, ne'e urjente. Ita-nia povu mobilizadu, mobilizadu ba eleisaun lejizlativa iha primeiru semestre 2023. Sira-nia esperansa, sira-nia fiar, ita labele haluha, ita labele soe tiha. Povu labele hein tan ona. Tanba ida-ne'e, ha'u dekreta eleisaun ba parlamentár ba 2023, ba 21 de maio 2023. Ha'u fiar ke hanesan povu, ita-nia povu ne'ebé mobilizadu ba eleisaun parlamentár, ha'u fiar ke lideransa polítika nasionál mós sei hatene hetan konsensu, sei kaer konsensu ida-ne'e, desizaun ida-ne'e, ke ha'u halo, depois de hanoin sukat buat hotu-hotu. Dekretu Prezidensiál númeru 9, 2023, ha'u lee de'it mak ida-ne'e, fiksa tau 21 de maio, hili dia 21 de maio 2023, loron 21, fulan Maiu, tinan 2023, ba eleisaun ba deputadu Parlamentu Nasionál. Prezidente, dekretu ne'e, hahú kedas validade kedas, bainhira ha'u tau asinatura. Asinatura tau ona, Palásiu Prezidensiál, Nicolau Lobato, 3 de fevereiro de 2023. Ha'u agradese ita-boot sira-nia atensaun, ha'u prontu rona pergunta ruma. Reportajen Selviana Kait, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Dezenvolvimentu Greater Sunrise iha Kosta Súl, Governu Austrália ho Timor-Leste presiza halo konsensu ida. Asuntu ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho delegasaun, bainhira to'o mai iha aeroportu Nicolau Lobato Dili, hafoin hala'o vizita ba Austrália durante loron tolu, sesta-feira loron 10 fulan Fevereiru tinan ne'e. Taur Matan Ruak informa, durante iha Austrália, ko'alia kona-ba asuntu petróleu no minerais, inklui dezenvolvimentu mega projetu Great Sunrise. Taur mós husu ba timoroan sira tenke esforsu an hodi dezenvolve siénsia karbonétika iha rekursu petrolíferu iha rai-maran no tasi. Agora, sé mak ha'u hatete ba iha Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru Austrália nian. Hatete ba katak, iha inglés, iha liafuan ida dehan hanesan ne'e: "Time is money, time is life." Katak, tempu ne'e osan-mean, tempu ne'e moris, vida. Se hanesan ne'e, ida-ne'e liafuan ida-ne'e loos. Entaun Great Sunrise ne'e besik tinan 50 iha rai-laran ne'ebá. Ne'e signifika ita lakon tiha tempu naruk. Ne'e primeiru. Segundu, dezenvolvimentu Great Sunrise ba Timor ne'e la'ós projetu ida mesak. Nia integra esforsu ita-nian ne'e. Ita-nia estratéjia ne'e ke integra iha esforsu tomak Timor nian atu dezenvolve ninia hidrokarbonetus, ne'e, nia rekursu petrolíferu iha ita-nia rai, tantu rai-maran komu iha tasi. Portantu, projetu Great Sunrise la'ós de'it iha Timor-Leste, maibé mós sorin iha área Austrália nian, entaun nasaun rua ne'e tenke iha konsensu ida. Reportajen Mariquita da Silva, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o enkontru ho organizasaun BREAK International hodi update kona-ba nesesidade, inklui situasaun em jerál iha Timor-Leste. Iha segunda-feira semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu vizita diretór ho delegasaun husi organizasaun BREAK International iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, loron 13 fulan Fevereiru tinan 2023. Diretór Ezekutivu Organizasaun BREAK International, Sameran Abed hateten, prezensa iha Palásiu Prezidensiál ne'e hodi hatán ba konvite husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Organizasaun BREAK International prontu atu apoia Estadu Timor-Leste ninia prioridade. Sin, misaun ne'e delegasaun husi organizasaun internasionál ida naran BREAK International. BREAK International ne'e organizasaun non-profit organization ida ne'ebé nia iha esperiénsia barak durante tinan 50 ona iha redusaun de pobreza no dezenvolvimentu umanu. Sira mai tanba konvite husi prezidente nian atu mai halo levantamentu kona-ba nesesidades, situasaun Timor nian, Timor-Leste nian, i saida maka sira bele oferese, bele apoiu Sua Exelénsia nia prioridade ba oin durante nia mandatu. Kompromisu saida mak sira hato'o ba iha prezidente? Por enkuantu hanesan levantamentu, ita hatene katak levantamentu ne'e sira halo esplorasaun lai, halo levantamentu de informasaun, lori estuda situasaun Timor-Leste nian, lori hatene mais ou menus organizasaun ne'e bele apoiu iha área saida, iha setór saida. Prioridade saida? Seidauk konfirmadu. Sei iha levantamentu, prosesu levantamentu hela. Levantamentu, sei estuda situasaun saida mak, lakuna saida mak presiza sira apoiu. Iha enkontru ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta aprezenta situasaun atuál iha rai-laran, hanesan problema malnutrisaun, programa pré-eskolár, inklui dezenvolvimentu inan isin-rua sira. Hafoin rona prioridade ne'ebé aprezenta husi Xefe Estadu Timor-Leste ne'e, organizasaun BREAK International afirma, liuhusi esperiénsia durante ne'e, sei estuda molok fó apoiu ba prioridade sira-ne'e. Reportajen Selviana Kaet, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Timor-Leste Press Union, TLPU, loke formasaun dalan inglés ba jornalista sira. Lansamentu programa dalan inglés ba jornalista sira-ne'e hala'o iha Salaun Formasaun Jornalizmu Sentru Média Investigativu TBC Dili, sesta, loron 10 fulan Fevereiru tinan 2023. Prezidente Konsellu Imprensa interinu Otélio Ote, bainhira ofisializa formasaun ne'e hateten, Formasaun dalan inglés pertinente tebes ba jornalista sira, hodi ajuda jornalista eleva abilidade ko'alia inglés iha atividade jornalístiku no produtu jornalístiku. Tuir atuál Prezidente Konsellu Imprensa eleitu ne'e, jornalista presiza iha abilidade ko'alia inglés hodi ajuda kobertura internasionál iha rai-laran no mós iha estranjeiru. Nune'e mós daudaun ne'e Timor-Leste prepara an atu sai membru ASEAN, ne'ebé presiza tebes abilidade ko'alia inglés. Formasaun ne'ebé pertinente tebes ba jornalista, tanba ita hatene jornalista ema sira ne'ebé integradu ho komunikasaun. Ita durante ne'e ita iha abilidade atu ko'alia dalan Tetun, dalan inglés, loroloron iha ita-nia atividade jornalístika sira no mós iha publikasaun sira. Maibé la sala kuandu jornalista sira iha kapasidade mós atu ko'alia dalan inglés. Tanba hanesan ha'u dehan, ohin loron Timor-Leste la'ós nasaun ne'ebé taka an ba nasaun sira seluk, maibé Timor-Leste mós ohin loron nakloke. Entaun, jornalista sira mós tenke iha kapasidade dalan inglés atu bele hateke ba mundu. Liután, Timor-Leste mós agora prepara an atu sai membru ASEAN, ne'ebé presiza tebes jornalista sira ne'ebé bele hatene ko'alia inglés tanba ita-nia área kobertura liuliu ba nasaun sira ASEAN sira sei iha oportunidade kada tinan, kada fulan, ita tenke haruka jornalista sira ba nasaun ASEAN sira atu governu ne'e tenke iha ema atu iha kapasidade iha espesiál iha área ne'e. Nune'e mós ita-nia nasaun komesa agora ita haree daudaun ema bainaka sira husi estranjeiru mai beibeik, ita-nia eventu internasionál sira mós barak ne'e. Ne'e ita iha duni tempu ona atu ita iha atividade inglés. Husi ne'ebé mak oportunidade ne'e di'ak loos ba ita. Partisipa di'ak ba dixiplina no tuir saida mak di'ak loos. Iha fatin hanesan, Prezidente TLPU, Cândido Alves hateten, dalan inglés no dalan hotu-hotu importante ba jornalista sira. Lian inglés tuir Cândido importante ba jornalista sira atu bele mós produtu notísia ho lian inglés. Dalan inglés ka lian hotu-hotu sai nu'udar xave importante ba jornalista sira. Tanba ne'e, wainhira ita dalen liafuan ne'ebé balu ita la hatene, entaun susar tebes ba ita. Wainhira ita halo notísia ne'ebé di'ak ho ema tasi-balu sira, ema estranjeiru, hakarak ka lakohi tenke lian inglés. Tanba ne'e mak lian inglés sai nu'udar xave importante ba jornalista sira, atu nune'e bele halo entrevista ho ema tasi-balu sira. Nune'e mós ba lian Tetun, wainhira ita ko'alia Tetun la furak, entaun bele hanesan ohin ha'u hatete katak liafuan ita-nia dalen mós sai nu'udar kilat-musan ida ba jornalista sira atu bele lori luta. Wainhira kilat-musan la iha, susar atu luta. Ida-ne'e maka kursu ka formasaun lian inglés importante tebes ba jornalista sira hodi aprende, nune'e hodi bele hala'o knaar liuliu ba ema estranjeiru. Nia dehan formasaun ne'e ba jornalista membru TLPU ne'ebé servisu iha meius komunikasaun sosiál. Formasaun ne'e realiza loron rua kada semana, iha loron sábadu no loron domingu, ho oras 2 nia laran durante fulan 3 to'o fulan 6. Reportajen Ana Rosária, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Polísia Unidade ba Vulneravel, VPU, hamutuk ho Programa Dezenvolvimentu Polísia Timor-Leste, TEL-PDP, fasilita formasaun kona-ba atendimentu ba labarik no defisiente, tuir prosedimentu operasionál. Abertura formasaun kona-ba entrevista ho labarik no ema ho defisiénsia, tuir norma prosedimentu operasionál ne'e, realiza iha Sentru Formasaun Akademia Polísia Comoro, segunda-feira, loron 13, fulan Fevereiru, tinan 2023. Ba jornalista sira, Inspetór Xefe Muzino Correia hateten, formasaun ne'e foka liu ba rekolla informasaun no halo entrevista ba labarik ho ema defisiénsia sira, tanba sira-nia prosedura la hanesan. Portantu, VPU Nasionál halo ona kapasitasaun ba entrevistadór sira iha munisípiu 13, proteje labarik sira bainhira halo entrevista ba labarik ho defisiénsia sira-ne'e. Ida-ne'e foka ba iha halo oinsá ba rekolla informasaun, halo entrevista ba labarik sira no ema defisiente sira. Tanba entrevista labarik ho defisiente sira, ninia prosedura la hanesan, nia prosedimentu la hanesan. Entaun, halo nu'usá para investigadór sira iha kapasidade hodi bele entrevista labarik sira tuir padraun internasionál. Agora, ko'alia kona-ba direitu labarik sira-ne'e, ida-ne'e mós parte ida iha treinamentu ida-ne'e. Mas ohin loron ne'e foka ba iha halo nu'usá entrevista ba labarik no ema defisiente sira. Entretantu, Vise-Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Signy Verdial reafirma, MSSI rejista ona ema vulneravel ho defisiénsia iha programa Bolsa da Mãe, hamutuk 8000. Sira ne'ebé ke ita rejista iha programa Bolsa da Mãe, inklui ema ho defisiénsia por volta 8000. Sira ne'ebé benefisia husi ita-nia programa Bolsa da Mãe. Labarik ho ema ho defisiénsia por volta 8000 mak hetan benefísiu husi programa asisténsia sosiál liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun. Aleinde ne'e, iha mós instituisaun ne'ebé servisu ba direitu labarik nian nafatin buka malu hodi haree projetu de lei, tanba Parlamentu Nasionál ho inisiativa halo projetu de lei ne'e. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Família arguidu kazu tentativa omisídiu iha Becora, Dili, husu Tribunál Distritál Dili liberta NM husi prizaun Becora, tanba parte rua konkorda rezolve liuhusi dalan familiár. Ba jornalista sira, família husi arguidu rekrutamentu F-FDTL tinan 2021, ne'ebé komete kazu krime omisídiu, husu Tribunál Distritál Dili liberta NM iha prizaun Becora. Inan husi arguidu NM, Francisca Menezes, la satisfás ho desizaun tribunál, tanba hasai karta hodi kaer nia oan iha Sentru Formasaun F-FDTL Metinaro, Dili, loron ida antes atu simu boña nu'udar membru F-FDTL. Rekrutadu F-FDTL ne'e kumpre ona tinan 2 fulan 3 iha prizaun. Depois naran ida be, ha'u-nia naran ne'e la'ós ha'u-nia naran ne'e, ema seluk nia naran. Ami rua nia aman nia naran la'ós mak ne'e. Agora ida be bakar ne'e mós, ha'u-nia la'ós ha'u-nia naran, ha'u-nia oan nia naran mak loos. Ha'u-nia naran la'ós. Mas hanesan mãe, situasaun sira hanesan akontese hanesan mãe ba agora tama tiha ona kumaka saida mak amá sente atu. Sente ne'e sente tebes, ha'u hakarak nia sai, nia la kumar, nia la, forsa mós la buat, yang penting nia tenke sai. Tanba nia kumpre tinan 2. Lapor diri nia tinan 2 fulan 3. Hanesan família sente la satisfás no kestiona tebetebes ho desizaun tribunál nian. La, ha'u la simu maun, tanba sira mai ne'e tanba dehan ha'u la hatene. Ha'u lee la hatene, ne'e ha'u bolu ha'u-nia maun. Ha'u-nia maun mai husu rasik, nia dehan ha'u-nia oan bebas ona. Ne'ebé ha'u sente kontente tanba dehan ha'u-nia oan bebas, berarti ha'u-nia oan tama militár. To'o ha'u-nia oan atu taka xapeu, fulan hela de'it, loron ida atu taka xapeu. Sira haruka bakar, ita inan nia laran ne'e moras, kala ne'e sempre moras. Todan tebetebes tanba semana-semana ha'u sempre sa'e. Selama ne'e tuir formasaun ne'e semana-semana, domingu-domingu ha'u bá misa ha'u-nia bale. Nunka dehan falta. Karik parte família iha mós hanoin ruma rekomenda ba Xefe Estadu Maiór Jenerál atu haree ba kestaun ida-ne'e. Ha'u-nia be ha'u kura mungkin re ha'u ko'alia de'it hanesan ne'e tenke haree loloos lai tanba vítima nia be inan-aman ne'e bá kesar fali dehan tesi nia liman ain kotu mak jenerál hatán mak ha'u-nia oan jenerál asina mak sira bá kaptura. Sira bá bosok hanesan dehan nia liman ain kotu. Maibé nia be, buta mak ida be nia alin rasik ne'e, nia mak hatete ba ha'u-nia alin nia be ha'u-nia amá ho be Nelson nia be maun na'in-rua mak bá to'o iha jenerál hatete dehan be Narciso tau nia liman kotu, nia ain kotu. Maibé agora daudaun ne'e halo la bes, kaer hanesan ne'e nia liman kotu. Ke servisu hanesan ne'e nia liman kotu. Ne'e mak jenerál asina. Se la jenerál asina ha'u-nia oan hanesan ne'e. Nia bá kesar hotu, bá mai, sira bá kesar, bá PCIC, bá PNC, maibé ha'u-nia bukti kuat, ne'ebé ha'u-nia oan la konsege. Mas to'o ikus sira dudik jenerál mak, jenerál asina mak, dehan liman kotu, ain kotu mak, ha'u-nia oan hanesan. Família husi arguidu NM mós husu ba Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, atu hasai arguidu NM husi prizaun tanba NM sei eskola hela. Reportajen Celeste de Jesus, Melanie Conceição, Televizaun Timor Post. Grupu Komité 12 Novembru Loriku Lian prodús ona filme badak ida ho títulu Arranjos de Flores ba loron namoradu nian ne'ebé sei lansa iha loron 14 fulan Fevereiru tinan ne'e. Informasaun ne'e hato'o husi produser filme badak, Dino Hanjam, iha entrevista ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post halo ho nia iha nia knaar fatin Balide, Dili, segunda-feira, loron 13 fulan Fevereiru tinan 2023. Dino Hanjam esplika, filme badak ne'e hahú prodús iha semana kotuk, ho karakter kona-ba domin entre joven feto no mane ida nian. Loron Valentine Day, loron espesiál domin ba foin-sa'e sira, dia 12 de novembro. Jadi, Ida-ne'e husi ami-nia produser, realizadór, señór Felipe Pereira, nia inisiativa nian, ita husi production house Felipe nian, bele boka took atu realiza filme badak ida, liga ho kontestu domin ba foin-sa'e sira. Entaun, iha loron espesiál dala ne'e, iha antes ida-ne'e, iha semana loroloron kotuk, ami koko realiza halo produsaun filme ida ho karakter prinsipál joven Pepe da Mangueira. Iha filme ne'e ami kontinua elementus istóriku balu, tama iha laran, hanesan parte juventude Pepe Mane, ne'ebé mai husi família Resi, maibé moris iha kondisaun ekonomia ne'ebé mak la hanesan, i sira na'in-rua konsege, mane no oan konsege luta para atu bele salva nia domin, i sira liberta no mane sasán de rasa dunia, i ohin ne'e, nia bele manán nia domin iha loron espesiál ne'ebé mak dia 14 de fevereiro. Iha tanba loron ne'e, feto fó ona solusaun, fó ona alternativa ida ba nia katak se ola. Iha filme ne'e, sira foti mós elementus istóriku balun, hanesan juventude husi família rezisténsia nian. Aleinde ne'e, iha mós objetivu husi prodús filme ne'e, maka atu kria pás no dame iha juventude sira-nia moris, no bele transforma domin ba sira seluk. Entretantu, hanesan reprezenta juventude Timor, hanesan mós atrís ba filme ne'e, Virginia Mimosa dehan, nia kolabora hamutuk ho Komité 12 de Novembro, hatudu talentu ne'ebé iha liuhusi filme badak ne'e. Objetivu para atu explore liután talentu ne'e, saida liután, depois koko atu inklina an mós iha institutu balu, iha parte balu, hodi nune'e bele kaer mós iha ha'u. Entaun, ha'u bele iha grupu laboratóriu, mas ita konvida sira filme ne'e. Oh, sin. Iha ne'e, ha'u bele hodi nune'e kolabora hamutuk ho sira ne'e, hodi nune'e hanesan reprezentante joven Timor ida, para atu mai kolabora ho Komité 12 de Novembro, sira hatudu talentu ne'ebé iha, depois kria dame no pás, sabe, ne'e, Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Grupu Traballu Tékniku Interministeriál avalia ona prosesu implementasaun Planu Asaun Nasionál ba Ema ho Defisiénsia. Enkontru Grupu Traballu Tékniku Interministeriál ba avaliasaun progresu implementasaun Planu Asaun Nasionál ba Ema ho Defisiénsia ne'e hala'o iha Timor Plaza, loron 13 fulan Fevereiru tinan 2023. Diretór Jerál Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Florencio Pina Gonzaga esplika, sorumutu ida-ne'e atu haree kona-ba atinjimentu, obstákulu no susesu ne'ebé sira hetan, no oinsá atu halo evaluasaun ba implementasaun, obstákulu no planu asaun ba futuru. Sorumutu ohin atu haree kona-ba atinjimentu, inklui obstákulu, susesu sira ne'ebé sira hetan, no oinsá bele haree no halo evaluasaun ida di'ak liu ba implementasaun PAN iha futuru. Liñas ministériu xave ohin mai hamutuk iha fatin ida-ne'e, kada ida-ida sei aprezenta sira-nia progresu servisu, i sira-nia, inklui obstákulu ne'ebé sira hasoru ligadu ho implementasaun Planu Asaun Nasionál ba Ema ho Defisiénsia. Ita mós hetan partisipasaun husi parseirus relevante sira, NGO sira ne'ebé hala'o knaar iha área ida-ne'e. No ita hein katak ohin, aleinde aprezentasaun, iha mós diskusaun ida ne'ebé di'ak husi partisipante hotu-hotu, para depois bele hetan informasaun importante xave sira, informasaun sira ne'ebé relevante ba implementasaun PAN iha tinan ne'e nia laran. Ohin filmajen hatudu progresu lubuk ida ne'e, iha área transporte ninian, iha área ensinu superiór ninian. Ohin ensinu superiór ita hatene katak iha maluk kondisaun defisiénsia kuaze na'in 25 hetan asesu ba Universidade Nasionál Timor-Leste no institutu seluk ne'ebé relevantes. I mós iha parte telekomunikasaun ninian kuaze hetan atinjimentu ne'ebé di'ak. Iha transporte komunikasaun, ita ohin filmajen hatudu, ita hetan rezultadu di'ak, maibé espesífiku liu, orsida iha diskusaun, parte liña, ministériu ne'ebé relevante sei aprezenta ninia rezultadu sira ne'ebé sira atinje. Iha fatin hanesan, jestór programa AHMDTL, Luciano Borges hateten, eleisaun tinan ne'e, ema ho defisiénsia matan vota ho segredu, no sei la influénsia husi ema seluk. Daudaun ne'e, organizasaun AHMDTL ho IAS Timor fó ona formasaun. AHMDTL rasik servisu hamutuk ho UNDP, fó ona formasaun ba ema ho defisiénsia matan hamutuk 520. Tuir dadus, ema ho defisiénsia matan barak tebes, maibé seidauk kobre hotu, tanba rekursu no finanseiru. I eleisaun tinan ida-ne'e sei akontese ba ema ho defisiénsia matan, eleisaun vota segredu. La influénsia husi ema ida ka rua. Daudaun ne'e, i organizasaun ema ho defisiénsia AHMDTL ho IAS Timor La Union fó ona formasaun. I parte AHMDTL servisu hamutuk ho UNDP, fó ona formasaun ba ema ho defisiénsia matan, i kuaze 520 pessoas ne'ebé bele hatene hakerek ko'alia ho letra braille. I tanba tuir dadus ema ho defisiénsia matan aas, maibé ita seidauk kobre hotu tanba ita-nia rekursu finanseiru mak seidauk sufisiente para ita kobre to'o iha munisípiu. Sira ne'ebé mak hetan ona formasaun ne'e husi tinan 17 ba leten. Servisu hamutuk ho UNDP liga liu ba eleisaun nian. No mós formasaun ba sira ne'ebé iha munisípiu atu asesu ba eleisaun tinan kotuk husi munisípiu Manufahi, Aileu, Lospalos no Oekusi. Iha tinan ne'e sei kontinua fó formasaun ba iha munisípiu Baucau. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Deputadu bankada CNRT iha Parlamentu Nasionál la marka prezensa iha plenária Parlamentu Nasionál hodi partisipa eleisaun komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun KAK, tanba ajenda la liu husi konferénsia líder bankada sira. Durante plenária segunda-feira semana ne'e, órgaun lejizlativa iha Parlamentu Nasionál, bankada CNRT la marka prezensa iha plenária husi dadeer to'o remata, tanba ajenda sira ba loron segunda-feira ne'e la liu husi konferénsia líder bankada opozisaun sira. Vise-prezidente bankada CNRT, Duarte Nunes, ba jornalista sira segunda-feira semana ne'e hateten, atu realiza eleisaun ba komisáriu KAK, presiza konsensu husi bankada governu no bankada opozisaun. Ami la partisipa tanba bainhira tau ajenda la liu husi konferénsia líder bankada. Ami la diskute ne'ebá, ami hetan informasaun, ami iha ajenda atu halo eleisaun. Ne'e primeiru. Segundu, komisáriu, para ita hotu aseita, signifika que tenke konsensu. Se la iha konsensu, ami la hatene, ami ne'e haruka mai husi governu, maibé sira be apoiu governu la ko'alia ho ami. Se fosse ko'alia eles bankada, ami sei diskute, bele ka lae. Atu la iha. Mai derrepente tau ne'ebá, ami hatene, ema bele lasi fali ami. Ami bá asina tiha, depois hodi be, iha ami presi korona sira. Ida-ne'e mak ami hodi hola desizaun ne'e la partisipa. La asina pontu. Ne'e pois. Iha okaziaun ne'e, Vise-Sekretáriu Meza Parlamentu Nasionál, Deputada Lídia Norberta Martins informa, iha reuniaun líder bankada semana kotuk, ajenda kona-ba eleisaun KAK nian iha ona, no iha mós reuniaun ba líder bankada sira. Ita diskute ohin ne'e, ita-boot sira sei hanoin entrevista ho ha'u semana kotuk. Iha semana kotuk, iha bankada, reuniaun líder bankada mós ko'alia kona-ba. La'ós ne'e la tau, tau. Semana kotuk iha reuniaun líder bankada tau. Tau iha ajenda, se ita-boot sira haree konvokatória semana kotuk reuniaun líder bankada, ajenda kona-ba eleisaun KAK ne'e iha ajenda. Semana kotuk la iha reuniaun ba líder bankada. Reuniaun líder bankada. Líder bankada iha. prezensa, maibé vise-sekretáriu maka prezensa, ami koordena malu. Loos la iha. Talvés husi bankada maka parte prezensa. Maske nune'e, husi bankada opozisaun hein katak ajenda kansela ona. Tuirmai espera sei iha komunikasaun di'ak hodi halo reuniaun líder bankada entre bankada governu ho bankada opozisaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Kazu inan ho bebé ne'ebé mate iha ambulánsia laran iha área Lolotoe nian iha semana kotuk, la'ós tanba moras partus, maibé kauza husi moras hepatitis. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hato'o asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál hodi esplika kona-ba kazu inan ho bebé mate iha ambulánsia ne'e. Iha segunda-feira, loron 13 fulan Fevereiru tinan ne'e, Odete Maria Freitas Belo deklara iha Parlamentu Nasionál katak asidente ne'e mosu sein iha sinais ruma husi bebé ne'e atu moris, maibé tanba pasiente enfrenta moras interna, maka moras hepar ka moras aten. Kazu ne'ebé husi Maliana, hatete katak kazu ne'e la'ós tanba senhora mak isin-rua. Entaun, ami katak nia problema isin-rua. Husi Lolotoe, halo transferénsia ba iha Hospital Maliana, ho diagnóstiku katak inan partus. Maibé hatete katak iha postu saúde, katak iha ekipamentu sira atu bele deteta klaru katak inan isin-rua nian kondisaun pasiente nian kondisaun. Tadi sira haruka mai iha Hospital Maliana. Hospital Maliana, ita halo konsulta katak PA. Iha ne'ebá nota katak inan isin-rua ne'e ho 28 semanas. Tapi sei prematuru, sira 28 semanas. Sira iha, kala iha kontraksi, misalnya, sais ne'ebé mak nia atu partus. Sira nota liu katak sira halo USG, i nota katak pasiente ou inan isin-rua ne'e iha problema, sira problema interna nian. Problema interna nian, problema ho nia hetan, ho nia aten. Jadi, kan iha Enkuantu pesoál saúde sira esforsu no konsege lori pasiente ne'e to'o iha Hospital Referál Maliana Vila, no deteta katak inan ne'e isin-rua duni, halo semana 28, katak bebé ne'e seidauk bele atu partus. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Embaixadora Portugal iha Timor-Leste, Emanuela Bairros, hala'o vizita traballu mai Jornál Diáriu Timor Post. Vizita traballu husi Embaixadora Portugal ne'e akontese iha segunda-feira, loron 13 fulan Fevereiru tinan ne'e. Iha vizita traballu ne'e, Embaixadora konsege dada lia ho Diretór Timor Post, ne'ebé akompaña husi xefe negósiu, xefe rekursu umanu, koordenadora Sentru Formasaun Timor Post, eis-xefe redasaun, inklui sekretária redasaun Timor Post. Iha dada lia ne'e, Manuela Barros hateten, kooperasaun ne'ebé hala'o entre Portugal ho Timor-Leste, liuliu iha setór edukasaun, formasaun lian portugés, justisa no komunikasaun sosiál, hanesan projetu konsultoria língua, tanba jornalista sai mós hanesan komponente importante ida ba komunikasaun sosiál. Formação, tudo isto, a nossa cooperação é muito na base de capacitação dos recursos humanos, formação dos recursos humanos. Na área da comunicação social também temos tido uma boa colaboração. Na área da segurança social, nós temos um bom projeto de segurança na área da segurança social e E depois temos pequenos projetos, como aqui em Portugal, na área da agricultura, na área do café, não é? Mas realmente o que nós, o governo timorense tem solicitado a Portugal é muito apoio na área da capacitação dos recursos humanos e da formação. E, portanto, é sobretudo isso que nós estamos a fazer. E o consultório de jornalistas, creio que também é a componente de formação na área da comunicação social. Acho que a comunicação social tem um papel muito importante em apoiar os outros setores, porque a comunicação social é transversal. Eu estou a tentar entender, não? A comunicação é transversal e, portanto, o que quer que a gente faça na educação, no setor educativo, no setor da segurança social, se tiver visibilidade através dos órgãos de comunicação, tanto melhor. Neste momento, penso que nós temos um desafio, que é um desafio do setor. Portantu, Embaixadora Manuela Bairros dehan, iha mós dezafiu ne'ebé nia nota, maka lian portugés hanorin de'it iha eskola durante ne'e. Tan ne'e komunikasaun sosiál loke dalan atu lori portugés ba iha liur ou fora de aula, liuhusi publikasaun iha média nasionál. Tuir Manuela Bairros, importante tebes ba órgaun komunikasaun sosiál sira dezenvolve lian portugés no Tetun iha servisu loroloron nian. Enkuantu vizita traballu Embaixadora Manuela Bairros ne'e taka ho vizita kada departamentu sira iha Timor Post, ikusliu taka ho hasai foto hamutuk. Reportajen Epifania de Carvalho, Melania Conceição, Benigna, Televizaun Timor Post. Deputadu bankada Fretilin Alexandriano Cardoso da Cruz husu ba Ministériu Obras Públiku atu haruka ekipa pezadu para ba normaliza estrada ne'ebé kotu iha munisípiu Covalima. Membru Parlamentu Nasionál hato'o ba jornalista sira iha uma fukun Parlamentu Nasionál, segunda-feira, loron 13, fulan Fevereiru tinan 2023. Alexandrino Cardoso da Cruz informa, udan boot iha semana kotuk konsege halo kotu estrada ligasaun Maliri, postu Mokatar, munisípiu Covalima. Estrada kotu, iha semana liubá, udan boot iha munisípiu Covalima, ne'ebé afeta, hakotu ona ponte Maligirik, ne'ebé mak liga postu Suai Vila ba postu Maukatar no kontinua ba postu Fatlulik. Ne'e mós liga ba postu Bobonar, Lolotoen. Maibé ekipa IGE halo ona normalizasaun. Ne'ebé husu nafatin, ba oin tenke tau bronjon. Atu nune'e udan mai karik labele hakotu tan. Tanba agora provizoriamente sira aterru de'it rai. Ne'e kuandu la tau bronjon, mak udan mai, estraga fila fali tanba agora ita hatene, besik ona eleisaun, agora partidu polítiku sira komesa ba iha baze, halo sira-nia atividade, entaun ida-ne'e mós bele difikulta fali prosesu tomak. Tanba ne'e mak husu ba ministériu relevante atu haree kestaun ida-ne'e ho didi'ak. Nafatin liga ba estrada iha postu Fatumea, ne'ebé mak udan boot afeta rai halai, hodi hakotu tiha estrada, ligasaun postu Fatumea ba iha suku Fatumea. Kontinua liga mós ba iha postu Fohoren. Entaun to'o até agora seidauk halo normalizasaun, entaun difikulta tebes komunidade sira ne'ebá atu asesu ba iha husi suku Fatumea mai iha postu Fatumea. Nune'e mós husi postu Fatumea atu asesu. Aleinde ne'e nia nafatin husu ba oin tenke tau bronjo, nune'e udan boot karik estrada ne'e labele kotu tan. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Ida-ne'e mak notísia ba edisaun ohin, husi estúdiu, ha'u Cidália de Araújo, lori ekipa tomak nia naran, la haluha hato'o obrigadu wa'in.